Песин уанахсус кунеки хесе течас, ульвича хеса галаннан, бихиге ага сефир гюле битин сагалы бути, тёки хэнэн кэнды курэчилер бит, отон бойылгы дилга уратытык ыхтыр джан боллу бут. Билеген онлайн ыхтар джа республикер дюнэн баратураллар, каз бидди муниципалитер ли бейте анан менен бу отон культура проблемы тулэ хэттэрэ, ми отон ыхтарын ыта сэлджаллар, ону тахнын республике хабаннах ыхтар ми бу онлайн бараллар. Оно хоттонан раз онлайн курэхтэр, тенне концерттер, конкурстар, челленджтер, барта тиһин бас пакатаксы тураллар. Но хатан һәр күнегер бесин сүбе бирис күнегер ме санал бу төмүктери тахарыктара, бутын бесин сүбе бирис күне ден биһеге бастык бир земет Михаил Фемиш Николаев көгөлләнен ыгык күне билетенен турар. Онотон РД бүгә түһен эттәкпене бу бесин сүбе бирис күнегер биһеге күн оройугар алгыһы иңерен яхпет тәбистенге бары бирге, онон биһеге канал бутын каяндагыны көрөрүм. Онотон онлайн күрәктер тустарынан биһиге бүгүн кепсет якпит. Онуха бу жокуска курат культурага проблемита эме бу манна күстәхте кылсан үлели сылжар. Кепсети хамытынан каяндагыны сыналаргытын үлестәрин дин гырабыт агыз 910 219 422 биһиге WhatsApp номеры студияга номер бит 92 997. Кырачлар бит эгенер WhatsApp кирият. WhatsApp киримен биһиге студияга номер дахпит 92 Отутагыз 97-те отчоғынар бігеге хегенестер кіқтақпыд. WhatsApp кірі дақытны мен хегені кайынысты бөппін. Олан студияға рер боларын дейм. Те бірі бітін сонымнартын сағылы бұт алкурды бүкіндерге бітін ресетағы коластағынға білімді не бары улыстарға бара турар. Общественник, Нефролига, общественный терілті Сақы-Сиринаға салатын президенті Гаврил Чымаханов коластағынға күттір біге ханалар. Бүгін кені бігеге ме бәйтін санатын үлестері фигі тақсынлар отын Гаврил Чымахановы білбәт кейден раға сақабы сирегар кенеге кемен хоқ болды бұл. Говорил у тебя кеда. Саңабыт келле чуге хиллер. Хаджар говорил, бутун обществога билеген бу конституцияга керекте хулартылары жүллеги же күскө бара турар. Дик биги күн аксаны ме бу манник уратыларга рытылары тахарабыт, анан же бүгүн эң кыттаган. Бу ким утарар ким үйр оттон эң тохан Аллахыны. Жегедик мөккө бүгө юскате. Вот эти беги, и кем не будет когда варнул, да, я хакерка кра территория хибуте, где и ядербитинг, да, и махтар бутинг, да, куне эти уртита булар, он ким хадидах ханалаган куне истер буламан, вот это туспа ханалахан, да, холобра нынешно WhatsApp нынче эти сообщения на туда тулар мие кадреддер, буе капитальден, вот он ол коритак это ка оппозиционердар и бригин вросом рада булда, да. Бүгүн тардылдары эти статья поправка там колдо бир хетрете ал ай баккара бу буру соңролдор но бу говорил тохтен ханыгыны деген мен буларны өлөтке бу кирен акытке бүтүнөн полностью ортан берем бугундук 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 булукта деген колдо бир эти колдо бур нучылы тылга албастанга билен күчтөк үлө бара турбут эте нучылар государство образующий народ деген де сейли бу ай баккаралар эти Бөет адамдар. Бөле, әтейден бастығы түгінде. Бастығы из контексты вырвали деп күдік, де. Оны бұлдан әте күнде астым бұтын, оны істерселер бай, бұл хатаны бар күнді, хақырын істерен херігінлер деп бұл бұтыта, оны Михаилдан әтіғол ұтырағына ден. Папрақыны қайындан хуқ күнді қалды. Оны күттірі Путины хуқ күндірге ден. Эти эн тинди холобрати жон WhatsApp-кы келбиди агалар оннону аналарын телер денди. Оттон ол жонун акбыттар да бу жиңнекти манды куларты бары биткен. Вот, ол жиңнек поправканы акбытки агаяк бар. Единица. Бар. Эти күчтө хаме үлө аны эше өйдө бир бар мукта кула. Эти поправкаларга ото бу тула товарыстарым балдар эми атын партия жона балдар, коммунисттерге да балдар колу бара, э, справедливо Россия балдар, олорго теме кепсе тиге, бир туту хана тохтеп бар. Олары каянда булукта. Эти поправка колу бара, ханды көрө төбөттөгө кимере бир пакетинан ысыбат отдук бу деген ханыр, кимере Абдулленя Суроков тенеме утурар колу бара, э, Владимир Владимирович Путин колу бара утура үлөгүн дөнөр балдар. Эти ки ханат арас булар байты, э.
Когда мы там были би, ханалахпут, улари хаям дада надлахтен. Он был тасеттугер Россия тахтан границларга холовра күчтэ хуле барбатын бары берете ханада. Онда булдан эне каяндан өйдән турам бу Россия бит өссе үрдүк чалкай ханалах күчтэ үлүлах ген бара турарыгар багарык бутна. Холовра би мен тэм бростой де така күдн сам болды. Ол түдн сасбыттар өссе түдн холовра грубо говоря калбып булланы. Оглор бар үчү калыгын багарын турам бу үлү эме за поправки ген надалаган хаддыра. Дөң айтаты бу оны бүрүн турсабын. Поправка на хаяндан өйүн, он эти жылы олох надлахтен. Ата тугус сөйлөйдүр курдуктары, Джон. Тоте, блин, бу, эсе буйны гарап этим гуддук. Джонго атын күштэ хуйля бара турады. Кен эме өйдү ханада. Тораттан, холу бар эти же Украинаттан вброста бола турадыларын, эме мәлэх болбатах болады. Күштэ хуйля бейтен ишсе түттен үхү. Ем болдар болады, эти үле бара турарын, күштәк үле бара турарын, өйдіу ханада. Күштәк бұл бәйбіт Россия бұл кемеден ағыты қоқ болады. Россия мүлтәті даны хақайрын тура ұлайықтыры, ол үйін күтін бүтінгі байын бүтінгі тарғата аралдар, эти үле күштәк бара турар. Мен хана бар қолы бұры эти дем бар. Кемері бар, күті хөбірес пәті болуға, оны бұл батақ, эти бәлдірге, Владимир Владимирович Путин бәйтінен ұлан көрдіңі өйбір кейбәді. Бәл көрді хастақ кейбіт, онында бұл көрді қайырға кәлін олар бұттын. Аджас Будин байығы ден, ана бар хуға қолы бұра. Бай, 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 бүлдігіті. Чо, грубо говоря, ары жондар әтелдер, хуық қыдарылыр, қатшы бай ұларылыр, әйті тұғыр үлі барар тұрады ден. Но ана бар, ханы күшті ақпатриот кенде бұлы Хыналан көрөбүн. Эп туура кайда хулелилдирин, кайылдырын, эти күчтө хуле, эти күчтө патриотизм аны тууратан үксүн курок күдү кадар э. Үхүлэн. Энди кымыттыры, манды кымыттыры, бидан патриотизм факт хок. Барды гамын фейковый курок күдү бара турат. Instagram нэмэ ба үлө бара турат, WhatsApp нэмэ будин жинде факт улук улук улура. Аны гөрүн нюансырга күтүп, мен эми хапшыш пе менлер балдар, отон отокото хатамбат, улук Қолыр әке медицина өттігір дәне күйірдеуім әті бұл беге мен бәм империт бұғытынан әті әмен артур орсығын империттерге әдбәк басылы біліне қатшы көметі оныманан кедейті тақсықты предпринимательство өттігірін әтіне тұр орсығын әді тұрқы әті бұланы сұйыны бұланы мештеп әті бәрі қынады онына әттіққа бұл государствының үлеттерге олдан әмен жон бұлады человеческий фактор дейм бар Оны бұрытын, үйеттін, бар бақыралар, маңын месебетті барық бұтады. Оны кім көмілі ақылықтыры? Беге әпшесініктір. Беге келен бұл сұйылақтырын өйем берін, көддірін берін, атын хақондыры тәриеммет, дөңгі тіп-тетей өдік, оңыртақ бұт. Ол бар, мен ғана қолы бұра. Алло, аға, оны? Алло, алло, әйелдер да? Жол, бұл, Гавриил, бұл, мен қаран қалары білей қаппап. Бұл қойтан кәлер. Сөйпі дәтім, сен санағын түбіге қойтан кәл бітері дәтім. Те, Гавриил, отын, бұл білеген беремен бүттен ұнтын әйеқі көнерілері ұлы тоқ солталаға еңденгі түмі құрдық бағалысты әтен көбісірі. Әйеқа оланы, бастықы тұруынан бұл Эти канада общественник тархан турдан турбатахтар богуду үдүкөлөнгө туран кабеттер хама ишүү жаныбына. Бластыр улаты була народ жонун көтөлө дийдилер, народ бидистерин кытта, жалга жонун кытта бирилиги тутугандар колубура. Бегенип теми жон богота бар дие. Бейден истелдер, би эппитин кадыры ылынан ол жокудук дийле боготун тарие турулдар. Эти ишүгө, эп. Олен эти поправкаларга булдан кая тоок бар дие. Бу общественник кытта чолан ишүдүк үлөлөргө ген Эти поправкага бейха көмөбүт, каяндан бей черес, жоңу көмө оңруга ден. Этине беретен көрек мунады, поправкага бар. Учу, онын медицина өттүгөр үшей поправкалар балдыр эти. Сабынаты бүгін білген кірдек кеге көрсет үссе дағаны 90-10-тен хағалатыққа бары бұ төрес оқуңғыл артылырттан хайлар, оны қатты бүгін осы жөйдігетті. Бүгінге бұйханар сол бүттен.
бу конституцияга улартылар кири. Анатон инике түбүтүгөр мекирдик биле сабабыраган мени дойгоктон колубура тарабы тен тылы туттубакка бастан кирен аган чинчен ырдан көрөн баран бидде беханатын этердук кен сүт бага хаңеттен токулур бүгүн мен этебит. Анан деген бул мактанам бүгүн биги бири тек кыттыбыктар. Так, максимально блин, когда ты клама то хтубот, он тоже уринту на онлайн, кроме этого сетяпит. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся, рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК! Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Ильбе. Ыгыкка алгыс ылары тергедлоттун эпитер хармытыгар үрдүк айылары бытыттан күз уак иңеринери биги бу алгыстанабыт алачыланабыт ыгыкка тиебет анухаттан айылганы кытыситиметин иметтен күйүрдер була деген айыл саамы чугахан турар кемдере анан быйыл ыгыкпыт итиэпитин курду куяр ситиминдин үйү барыага биги телгебит игер ыгыктыкпыт анука билигинже бу алгыспыт күүхэ намыры дуэбеттер эти куярды сетиминен кихи алгыхылын септонан билеге бутылган бихи сихилей кемсетиягын дейнің рабыд. Онуқа жа алгыс өттінен нуука бұхытынан жевереппет бихиге филология білімін доктора, Хатугул Лингфиранна университет культурологияға кафедратын себедесе Людмила Спанны Ефимовны кітті кәсті дебіт. Людмила Спанны өте өкей әне? Өте өкей Тебе сантуран урим тунах тиспитинен ыгыкпыт келбиттеринен эхе үгүрүсүгүрү болдум. Махта. Эхинеме. Кырды быйыл ыгык. Ага, быйыл ыгыкпытын биге уратытык белитибит. Бу жебит эгер куяр ситиминнеге телге хебитигер алгыспытын уробут. Анан бу телевизор болуун, интернетнеге алгыстаныбыт. Кайдак болугай. Этинне алгыс күйө түхөр сүтөр дөбетер сине бидду. Табастан туран сака кехите ыгыгы. Айылгалын алтыхары, кейни үрдік көстерігір сүгіриәрі, үрдік айыларын кітта бір кәлігін бұғылға бірді көз күдағылары ғығығар. Отан бұйылғы кәммет ары атын болан, оты бейі күхалғаттан маңнық қардың оңыран әрәбет. Олғынан баран мен ханық бар сақа кейте, сақа жұно, ұйықтыр ханаларын ұйықты баққа. Олады кенер үрдік көстерігір сүгірігер. Саққа түрүт итағалын үгіхін сейлін томын. Андай дүрдінен үйдек әлбіт үтелерін саныр болан. Бұттын әме бір қалқыла кәмге үйті қайғағы болан. Үрдік көстерігір сүгірігер солу табылдақтыра дей саныр. Оныттын источниктерді... Источниктер детелеринен бұлырдағаны ұраға еттен, күхіндағаны ғана атықпытына балаған егер олырон, әме өттен итчелерін дағаны сайын ол ұраға еттен үддік айылырында атығар кеннер алғыз оңыр олырон. Оны мен ғаны ұқпар өттен чиятшы да бұхытынан, алғыхыт олыр өтші да кеңі бұхытынан ғаны ұқпар, мен ғаны ұқпар сөп дейін ұғын, тоқ
Оттан алгылы бе, кихи бе те, холовры көннері бу мен тоқтаған алғысқа сығаным хоу, бол лақпына. Тәлгейім егер алғасан ұрықпын сөпті? Мен ұрыққаттан әті әтчібен, бұлчыттар алғыстарын, бұларғыттан бұйылғы қадері бұлчыт жон үйдек әлбіттірі. Мен холовыр ағам, Аспирдон Афанасьевич алғығы сейрі тұлымы, ғары бәркі бәдер сәркен, сәхенет, өте-өкен кейеті оның ұттан сейрі тұлымы толырын, кені барытын көрдірін, ұттан миға әппер қамарын келдіға. Оның ұттан жиға оқы тұттылар, бұ жиға оқы тұттылар сейрі тұлымы ме, бейбелер бей, дейелер бей, толырын келдіқтірінде, сақа жақтыра. Сақа жаны әргеті. Оның мен ханық бар кейі барыта, сақа кейі де барыта алғы толырықтақты ханығын тұн толырыр дейді. Ол ғынан баран ол қанлық алғыға, қанлық алғығы, тұқан Алла алғығы алғысы боларыттан тұтылықтақты санығын. Оттан біліңі кемге, бұ біліңі бұ өскәбіт түгенге ән тәлгіған егер жәңгігер әлбәң. Қағайыңын, оның бәйен ұяғар, бәйен жиағар оларын түхі құрығын тиерінен, өйін санаң күйінен, бәйен-бәйен жиен егер тәлгіхен егер тұн. Құрық болар кемлергер, бәйен санаң күйінен, тұлың күйінен түрді яқын сөптеген. Өтшіңіне, не дақтар кейі алғыра, әркей алғыра дейін ұрғыл қоқ? Дейін нәнің оғыр науқа доктордары мәккөспеттерін білен тұрыбын. Мен 2-ші асылдағы студион ұрыппын күтті экспедицияға баран еген, бірі тияға тарыған ұлан үйдіға есейшіғы науқа доктора дұшынма Санжиевич Дугарова күтті күрсін көпсетін тұрыбыт. Ол оның дұшынма Санжиевич бәйтін санатын әтін тұрыр. Бұл сейрі тұрымы Онтон біхеге ме сақалар бәркі білер кейі бейт, үтіктір кейі бейт, ғыздасыны премия лауреаты сейшіскі науқа доктора Николай Ксейш Алексеев кенеттен атын көрігілеға. Оны дұшымасын жайвіштаған бігергет біте, онына бұл үкке ұлақан чинчия әтчелер білдері тонал сейрі тұмы еркейі толыр оқтақтен, екеге сейрі тұмы жақтар ме толыр оқтақтен мүккөрдерін мен ұтчыларға 2-ші асылдағы ұлыханны бөлді әбетіған. Ол күні маң білігін ханаан көрдіқ біне. Мен санайық бар саққа культураты гар, ұдаған культураты ден үлді біл бар. Оның тұнол хинда өтші, чинчі лекші құрды құлығын, мен үлебір ұдаған алғыстарын келдерін тұрабын, әдер чинчі әшілер бүйт, ұдағаттыр обырысырын олың қоға көрін тұралар, оның тұн бұдаған культурата халғы чинчі елден бары дейіні бүн. Етінде бір түген бар. Ұдаған дейін тұл, түрт тұллағы ұмықтарға сақалар келі бар. Үш өйдік кенгік көңдікті тұллар, монгол тұллағы ұмықтарға бар. Керей, Япон тұлдан ұлықтарға қайдағыра атын фонетическай варианына неме күтті бар. Құлың кейіндер керейдер де Японлар да мұдан дейін артылдар. Ұдаған дейін тұлға дұбатша марынмыр. Оты ұдаған дейін тұл этимологиятын ескі әбіт түрдің бір әтчінші әтчіта Даржи Банзаров амбастан 1902 санары бар. Ұрытан тұрар. Оның бұ тұл барғынан баран, атын бейге ұрғылу омықтар бұтығар барғынан баран, кені күлтура бұғытынан ұлаханды кеңлік көңлік хайдыватақ болан бағар етем, дұшына Санжиевич күрді ұлахан чинчі әтчі етінде кәңгінен сөп, олғынан баран оттын етеме көр білігін дағаны бұғарылды әді ханы бұн. Оты мен бәйім тұс бәйім, сақа күлтура тұғар. Жақтар да әркейді алғыр қырқтақтен еті ұлақан сөйді шінчі әтчі, Красивичті әйті етігер оны да атын жон етігер ұлақ ұрамын бәйім санағын тердім. Любимстан, әттің де қанлық алғығы әтергіттен, қанлық алғығы болырттен де. От алғы семер астақ, оттан үғе қалғығын сүрін ұратыта туққаны? Үйе қалғығын сүрін ұратыта мені үйдер бінен, мені тұн анаң жарықтан мүкей бүгітмен бәйім санағын өттіқ біне. Сылға бейдері болар, сылға бейдері ұтылар алғыз, оның күні тұтыла үгіз источниктар, ұрылдан қалбыт, материалар көмелерінен ұрытан күрттіққа күні тұтыла ұратылақ. Үйе қалғығын тұтыла, атын алғыз тұтылларыттан ұратылақ.
Хукматуллах. Тетыл игар и хугар булла гадида. Уайтин не бала баста курата тахирин нян тухулу тугарцидар. Алгас хола бурис тюхимах тахтин били навид тухулу. Кимиха тухайна тергеттен. Хола ва нухи хабилян турридуга елара тараттанар. Он это не чилер, а там был гучатый ханада. Вот он Иван Александрович Кудяков, сурьян халлар был материалы, гар он на такой ку бигеметен билинер той мады гарн хаста дал габет Владимир Алексеевич Кондаков материалы гар. И там да дойда тахтер гар арги арги да боллар нахаман к чопчулава кегнам баран биле. Айай маган аймаман. Индиан арги хемей дахогусту кендхи кестер. Она нахуя алгахин тутула бо уздойду тюаттахтер гар. Она нардиан колобун мин бем чинчачи бухитнан тиридевин барджамар. Она бо Эльбех үгіс үрдігай елірттан, бет ақсаннақ үрдігай ақтылдар. Олынна үрің ағыр тойын, үрің айы тойын, че үгіс источниктарға үрің айы тойын ата ақтанар, ақтанар. Оны теорік күйтағал кемперенцияләгер үрің ағыр тойын, оны үрің айы тойын ден, еті бе үрді үкістер бетігер мөккөр бара. Бұл келін үйді әтіққа ол мөккөр бар орынна ғабет, тоға дейтіққа үрің ағыр тойын, атай те алғыстарға ағаяқты қақтыларын, уаннаттан үрің айы тойын, аты үсті қақтыларын толқыйдан күрді қайты. Далғанлар олың қолыру ғар, күнеріме олың көден әқтер, уанна құтығылу үйін олырар сақалар олың қолыру ғар үрің айы тойын ақтылар. Онна холобрын мифологический образ бихитнен үрің ар тойын суақ. Онан бихиге бұ қоту дойды қоннағыр оларан бихиге бұ алғыс бұтын ұтын хайындар бұт бұл, ұты хайындар бұт бұт. Оны ұттан үрің ар тойын ден бихи бағар бәбіт өскеп бүтілдік. Айы бұтата болуын сөп, олғынан баған үрің айы тойын, функциятын, эпитеттарын, тенгінен көрбітін, ол тенгінен көрбітін еккен олақ атылығылар. Істеме бәт интерегіне әйтін чиі болу әтек ол өнің кетін, онан болдағана үрің айы тойын да, үрің айы тойын да ақтылары сөпті әқті әнігін. Ол кәнеттен көбей қотуын, онтан жесірдәк сүгі тойын, қомпаруын қотай айы, жөгай айы, ақтар айығы тонны және еқсіп ақтылалар. Отын же, бұл бігі алғығы өріңгеріне хәдір болақ бітті. Ханалын чөпчей біт, сырды біт, бұл білген болғыстамы бұтын жағы ұстатын түй бұтын жағы жөбіт ол күйінің әрінен біт. Десақай жонығар бұл алғыс солттатын дейінгі хайдаға тенгәдей. Оты білден тұрар үйәң алғығын солттата ән сөпкі әтеған. Хұлыстата барар ден беге әрене қасып. Онтон, мен жоным, бәем жоным да кәпсілерін әйті ұрыққа да ұрыларынан күрдіққа. Жон үгіс үйе қағыл жағат үрепті. Ола ата болғаны бұл қолыбын аттақ, үтөекін үнкөйіт, оғақай жек кейі, тоғыс үйе қағыл жақтағы. Ола тұттын тоғыс үйек алғығын еңеренер. Еңеренер, жонға дағаны кен бәйтін санатын тердер, оның бәйтін етін қанын өйін санатын көйірдер, ұрастанар, айылардың алтығар кеме болады. Оның білден тұрар бұ кемге бейге ұлыстата ұлықтақ көз бүтін, энергия бүтін барытын ұлауытты санығын. Онан сақа кейте күсейте, олығын ұяққа жұлығар, олығын ұяққа барар. Онаттан бұл маңны күрәшілер бітіме ғұриялылар, әте қолығыра онлайн болбаты ұрдық әбіттілер, онаттан өрәрі Алғажастан, ар айлғатын алған баран ғатыр болақ біттейділі. Онаттан онлайн дейін болбақы біттін бұл күнеті тұта әдер телепеметер инстаграмының болын, телевизорының болын, бігі бұл алғығы көрәбет істебет, олғынан барын бәбет алғыспытын тілгәбеттерін ұрықпытын сөп болмаға дейін. Сәбжер Людмила Сваны бүгін бігі бері бітер күтті бұқыр мақты олы сарғын алан кейіні осқытын кәмістің әңкәпсі әңгіттен күддік алғыс ұлбұқ күрдің ғанынның олан әйқа мақтына бұн. Оныттың үйләғар қамыз көрсі кейілері бағарап. Мақты.
жамактанабын. Күнүгөрөчүлөр бит, билигин жигурдук санатабын бу алгыс кану кабыгытнан үйрөтөн чинчен доктор Кемскевич Людмила Спанна Ефимова Бехеха бу алгыс олтутун сонун кепсете жаны билиген туймады ыгыган күрэктерегер киректа. Онлайн пресстер хайда болулар ип, оны көрүн айка. Күндүжө кускай корот олохта ахтыра онна ылжыттара. Сахын оротун төрүдүге хинен териллер туймады ыгы быйыл куяр ситиминнөңө ыйтыллар. Ыгых чарчысынан жокускайдагы культура онна духовнай сайдытын управленията эхеха анан аяр күрэктер биллерде. Ыгыгым талба таңаха. Эреке жереке сир симехтере. Сылаханан угуттур олбох, кыл кергеле сел симеге. Ту сихит мин төрү тегитим. Кабылык камыска өбүгө мойнута. Ытык ыгых үңкүлере. Аяр күрестер толору балагыняларын жокускайдагы культура оны духовнай сайдытын сайтыгар, инстаграм сирейгер булан агы кытын сөп. Туймада ыгыгын онлайн күрэхтерегер көхтөк кыттыыны дылар кытыгарын арабыт. Кытка турагында? Дегенде көрөчүлөр бит бизди курдук оттон билен туймада ыгыга онлайн ден форматка бу билген куяр сети менен көрөстөрө боло турар. Ондон Instagram менен Даниэль Бахты көрбү пулукта хат кытачылар Бахты. Ол тухан бияка сыйлы кепсерлер бу жокуска корот культурага оно усуран көрөктө хенге агентствотун сүрүн специалисти Анна Каженкина, оннан Семях автономия терилте сүрүн специалисти Лариса Константиновна Андреева таксалар. Бүтөкө хана. Бүтөкө хана. Оно ол дебекке саха жана кыхны быхы күппүт саман сайын келетин белетир үрүлэх брахынниктара ыхых хаянда терилехтэх ден сылтан куяр нөңө ытарга быхарынан быйылгы тэрэхиндер агыс кайысканнан ытылла тураллар. Ол курдук фольклорный күрэстер, аяр күрэстер, этническа, эстрадный концерттер, лекциялар, акциялар, челленджтар, мастер-класстар, виртуальный бутапталар. Бутерэхиндери тура специальный инстаграм серии ютуб, ынзыка, саналыгар, он анам хэштегтарынан кирен көрюктарын кыттыяхтарын сөп. Аяр күрэстерге топтана хыхпут, аяр күрэстер ұлтая әсетше билдерілі біте. Хабылы табысты үкім он нюта дейін күрэх намну түмітімеде. Күрэгі илен сағалан сақырыс бүбілігедің национальный сағалу ұл он нютын федерацията Ольга Григорьевна Горьева салайынан тәрелден Үллеһендиләр. Түмүгле хайя билән торар да. Аха, бу түмүге уже таксыбыта 12 чыгылага онлайн агадда уже болбыта. Лично командный ген. Эти команда эреттем, личный булана уже хаста кайысканнан барар, аны таксыга мен сайтка түмүктере. Гыгым талба таңа хаҗи. Талба халгы күрәхтер бен кепсән кебеһи. Ача кепсән кебес. Аха. Гыгым талба таңа хаҗи таха үгәстерин тутухан тигер истенненнер онна модельердер күрестере билдерилден турар. Бүгүнгү күнгө она сүрбагыз заявка кирен турар. Кыттыны ылган багылактар толкуйду сыл жабаккагыт заявкагытын 5 айын 19 күнүгө дылы кехе сетте часкыдылы бер оксун. Онна салгы сылаганан угуттур олбох. Ол бого тигер тигитнен жарыктанар онна уран тарбактахтар күрэхтери эми үгэс быгытнан Светлана Борисовна Максимова салаячылах сахалы таңас общественный терилте көгүлэхининен туймада ыгыгын чарчетинен ытыллыбыта ме кастасыла болла. Билинге туругунан 106-15 кыттачы бар. Уантан такса луустан, онын таханан бу Москва курдук ырах кураттан кытары саяпка кирен турар.
Бу күрәхтәргә мие ите культура официальный сайтыр киреңет балаганятын көрәңет, онны телефоннары, контактары барта баллар, онны билсе хакытын сөп. Онны бу ыгых үңкүләрен пропагандалыр, эдер хореографтары өйүр, талана балетмейстердары булу, үңкүс күстуатын салгы сайыннарар сылтын ытык ыгых үңкүләрі дейін үңкү күрәға билдерілі біте. Бу күрәх 2-12 сылаға бастықытын тақсы бұта. Үс қатынға тоймады ғығар әме болан тұрар. Ондан бұйыл онлайн болар болла. Сюргутулдан. Ол кәнеттен сүрбә чығылаға полностью олы журилар бұдзе қамығыя көрін соттан, учоттан түмік тахарықта. Сүрбә бір чығылаға түмік бүт барда сайпы тирейгер, инстаграм сайпы тақтақ. Сорық күректер лайк тақтар. Сорық күректерге оның определенна ғаприз зрительскек симпатия деніме бар. Оның кирәңет коластықытын сәп. Резерв сочинена. Будь якил селем охотер, де воно тостин, хід крахтерен китачлера, тихокохте охтере, гігіону білігентері гідже була хатче. Микрофон охабара махаста резерв сочинена. І це воно телевізор гіна раран кібіхан дойші телевізорин тух бава. Ара? Ага. Маскутан туран бо народ мастердарин талан махтарі тюмер національний Сімәқтен кейін тәрілті адыптан ұйғы бейін ғықтарынан әғарды болуқтың. Онына ұтын бейгі бұл жүкізгі көрі жағалтатын культураға салатын кітары Сімәқ национальный кейін үкке ұлақан күрәғі ұйтасыл жар. Ол күрдік тосы мен түріті хитімден, онына күл кергелі сел Сімәға дейін үкке ұлақан күрәқтері ұтты бұд. Бұл манна жон Нахашы дик көхтөхт кытыннылар ол курдык эти Анна Владимировна этен аспытын курдык наха элбек күрәх она наха элбек кытачы бар энегнан валларына биле кохаган үчүгә ясуак дебек кедылы эмед үчүгә дә курдык потому что биле кытачы саны а чакчы кытачы саны элби турар отан бул тос итигер күрәгә кепсир булакка билинге тургунан 6-10 без заявка кирен турар өсө дааны кире тураллар аны мин бу кыттан багалактарга этемете хассын 19 чыгылага күнүс 12 часка заявканы ылы тоска бүтер анын багалактар кыттыктарын багалактар өсө дааны бирек кытын сөп онна кылга билинге тургунан кылын ук сүрдах ырахан бары билягыт ол курдук бу сылгыбыт барахсан жөгөй бит барахсан бигине то нурот бигетинен тахар бит олок эпикедылы айыбыт болар үрүн айыбыт тебикел бигине нурот бигетинен тынна каллар бит биге жөгөй битигер үмөн сүктөн оттон тох бар түгүн бардын тоханан олор нурот болар бит үйүнөн бу селге эме хүрдах ырахан тох болар эти жарык болар бу манна билинге тургунан сүрбе биес заявка кирен тхытар. Отын бы манны кихи самый сохуяра диен, бу манны кыракан бу кылы кылынан мәне кихи жарыктанмат. Ол курдык материалын дағаны булар билдеген ыракаттарда. Оны мин манна сохуяры мәнен тирек. А, да. Ага, интерегер гирим диен бар. Бу манна самый эдер ого кытында ол курдык 14 састах, дөкүзгөй корот олоқтоғы, саха политехническая лицей 9 клаған үйренәтчеті. Айсына Яковлева кытынна. Онна тот самый кыржагастартан агуон үс састах амматтан Анна Дмитриевна Тарасова дин. Кыржагас кытынна бу үлелери хүдәү шейдер оннатын. Манна кырдокка үлелери кырдокка аңардас кылынан бул бакка билинген аны гуе кехите же тимирден, үрүн көмүстен, огурулан, майдан. Арас кергетен семен. Арас кергетен семен наха чүйдүк үлелерин оңордулар. Онун кихин наха согоруна мактайыр уну түгенен тухнан тухандан биһиги бу норопутугар биһиги сакабыт жонугар барга мактал бутын кердетип. Ол курдук бортодойдуга келенлер бейлерин аяр таланна
аларын арыян бу олоха келбит бейлерин тоғара суолларын истерин қаларар курдык тутта хамсы үлели аяс ылжар таланнак жоммутугар өссө түгүл барга мактабытын тердек битете онун атын бу хасыңынан заявкалар бүтеллер оны жүлүр сибе де үлетин сагалыга сүрдө ырахам болу де саныбын тоо жетак үлелер нахачы гейдер ки астына көрөр ки дохуй көрөр. Да, асынын 2 часка итагат, он оттон түбүк бит бақсар, жүлдүр себе улак үлелері қамсары кетеге айсыджар, кетен көрі әлбек, білем олар олар. Онын оттон же барға мақталы кітті, нұру бұтығар, сақабын жонығар, бағары мәте бұл ұйығы бұл. Жүлдүр себеттен бір дәстері ларысы көрсіне әм болу. Онды көрі олай де. Бар. Бағары өмете бұ ұйғы бұяңы сомсон отын оттан, мастан, төгі дағаны жан тұрдар бейге. Ирақан ұсылы бұя олар жанлар оттан қас бейді сайынғы, қас бейді күн бейеқа таңары бәліға күрдік. Оны оттан бартын тұхалақтық, атаран, оны ұйғылақтық. Бұ сайымыт ұйғы бұян болын, дәң жаға астын ден тұран, дәем алғыспын ұйтабын, оны барты чүгей болуаға, барта пикедылы ахыға, оның отын бейгі дағаны қағанырі бұ үнбіка тоғығар әме тақсамыт ұтарыты көрсін олар оқпыт тен бағасына мүн тәрердігін. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Күндіжі күскай қоратылықты ұқтыра онна үлдіттіра. Сақын ұрудын түрідігі хенентеріллер тұймадығыға бұйыл күйар сетімінің ұйтылыр. Үғық чәрчісінен жүкускайдағы культура онна дұқобынай сайдыдың управленията әйеқа анан аяр көрақтыр білдерді. Үғығым талбат аңаға. Әреке жәреке сірісім әқтірі. Связка та растут, блин, эти связки бы станула, просто костивитен салгаха. Эти, короче, любите меня, это любите, она Владимировна, он на Лесе Константина. В СНН был менеджер Кускева, локтов только до того, и ветер республика Вартака Тенхепту. Республика Вартака Тенхепту, округ, даже Хотугу, Улус Сартен, который кие, был куяр с этим один, Аллах, а там Кайсканан, Улеволан, а там Бегин Барбутун, Сахутан, он Улус Вартака Тенхепту, Канада. Ну, ханга тагар даганы рах улустар, те это винче Москватан, которые катаналлар, она нити куяр дене ми были двух пар вартан сотор дене ми чуеви. Биде кранисы хох, хата каттачак санелбен. Хата тун олус чоктору улелер баллар долак кихине манник жекер жик таганы бу мантан манник улена ханды курбетаком дир улелер баллар да. Оттон бар бего болади. Колабораки кас бирди ытыллар күрәх тоогар хэштегтернен да кирен көрдөк ки соуяра диктир гире соора мактаяра элбех.
Окурдыбытын, хамайтын, бихиктачылар бит. Бу хакы кихита офсайнан саха нарута таланы, таланыгар кихи нахас сёгар онна мақтайыр ебит. Оно төлелер олық жектілер, негінен интригер болақытына ити хыштектарына кирен олық өлелері барыларын көрі оқытын, өрен еқытын дағын өсіп. Өсі бүлді қанды кирен көрі бүтін өте еқтайын кірі? Қас бүлді көрек бәйті хыштектар, оның өте управление культуры сайтығар культура 14.ru денге бары көрек балығынеті барта енан тұрар. Оны кейдәқітті балығынетігар ханнык страницага ханна тоок боло турара каз бидди күрәккене барта бар. Олеген биле хэштегтер ним биле мана атта талатак буна жон өйдөдө хуга биле хэштег. Отон инстаграмны хем бит керен көрөр булак бүтчи. Инстаграмынан керен көрөгө таха. Ысык хамай биле опсай тоок бут хэштег бут ысык туймады 2020. Аха. Анан керен көрдө хөтнек бирактар көрөк кахедеме. Сөп. Тонатан сорок күрәктер кенерин семек инстаграмы гороны сайтыгыр кирен эми көрөктерин сөп. Ага, сөп. Анын тромбуланы кыйлактыры тоо биристер күтөлдөрү кеме тергедилы хамыды. А, эгенде анны кие барта аны кетеген алар болукта. А, аны бүгүнчө улаханды сиге тиякпын багар баппын. А, той терген биристен уже 2-2ге боллады. Кие бейде багаран туран көхтөхтүк кыттара дейнити уже туспахай сабылла. Антан бириз тугар болбакка дие. Бириз тугар болбакка ха. Бириз тугар болбакка бейте багаран бу жонго сергага көрдөрөрү үлетин жетин хигер ян турур бакка жонго сергага тахарара дейн эме чөй булла ди. Маннык истеннер маннык мастердар баалдар биттен жон билер. Олеген биристер тухунан төпөппин спонсордар бааллар онна болорун курдук оттон биристер бит бааллар. Отону колору биристер кырды буллаганына хаддак тиксерети ону мие тиксерите. Ага. Тиксери бит буллагана мие туспа үле. Онна бу жай хүрбө чыгылага журилар бит, камыгыялар бит, түмүк пахар биттерин кенне кыйылактары китте себестэ хэммит, адрестарын ыламмыт, хүрбө бир хүрбө ке чыгылага приз тиксерехине болуптак. Онна буллагана улахан көрдө хүлэхпин, улуустар иген нахал бэхтер, ону улуус кыйдагына, улуус колору кихи кыйдагына, мастер кыйдагына бэхэт бу коракка бар аймактарын ду, токторун ду контагын берен нада, бирихи кыңгадлы, аңа жылгадлы уран хыппаппыт, күн-күн тиксерербит ордук дейін. Анна, ларсыз үшін тоқ бариталар ебет, кортуонунан сахалы хитон оровын, онны күнкүрскі бітте қойап тойдилдар. Қоқ! Ортонун суох тоодиге кандык көрүнгө биги ибатакпыт. Олар конкретно досигит кыл сети болар. Эгер аны атын материалдан сакалы кетсе мен уруп коюп бүтүп жагыл. Сен же мактанабын. Токтон барыстан оролдор, аха. Сен же мактанабын. Бүгүн биги бири битер кетти бу кетигер эч кыртык. Мен бу дайчага келе алдым. Ол кинчи себеп кыртык биле токтон алар эгер нир эмнеген аттын олду болор эттин кестибиден салгаты бит же катып экке. Алан мактал бүгүн аны кабилага тигер сетихилер унуттун элбек кыттачыны үлөлөрүн көрдөрөн кырдык бу биге сахабыт нур. Ота аны анак жонунан бай буллага же. Эмнеген аны биге бу эме Это все, ходили. Все, ты выбираешь, что бы, беги, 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 бе